Boh tomat online, boh tomat online dari Gunung Seulawah. Harga murah. Adek bloe boh tomat lé beuh. Abang nyang mita boh jengkol beuh. Tomat, Dek. Paneuk sikilo, Bang? 10.000 rupiah. Bang, ka lheueh, Dek? Ka, Bang, mana kalon lé ureueng nyoe? Peue jak-jak likot lôn dari bunoe, kalon-kalon ateueh lôn. Hai, jadi peue droe keuh? Copet? Rampok, ya? Boh tomat. Awak cok péng lapak baru hit nyan. Oh, awak cok péng lapak. Makasih, Bang. Jeuet, jeuet. Kan jadi kiban lé, Bang? Buet beungoh ka péng, gob bagoe laré. Bèk neupéh-péh jaroe lagèe nyan, lôn tugaih, Bang. Hai, pakon, pakon karu, pakon karu, ha? Pakon, Bang? Kon meunan, Pak Ayub. Ya. Nyoe geulakèe péng pajak, bak beungoh ka lakèe péng pajak, lôn baru laré. Bèk emosi, emosi. Jadi meunoe, nyoe kan retribusi nyoe paling penting. Idroeneuh pih penting, bèk hana jok. Idroeneuh pih melaksanakan tugas, ya kan? Droeneuh kewajiban, karena nyoe neupakèk daerah atau pasar yang dibangun oleh pemerintah. Pajak nyoe adalah untuk kesejahteraan nyoe bersama, karena pajak nyoe untuk tabangun daerah, tapeugèt pasai, tabangun nyang lagèe nyang rupa, hana keunong ujeuen, hana keunong uroe, sehingga untuk kesejahteraan nyoe bersama, kenyamanan dan keamanan nyoe bersama, nyan fungsi pajak. Maka jih bèk karu-karu sigoe teuk, meunyoe na meunoe kon karu-karu nyoe uroe nyoe lakèe meu'ah, sama-sama mita raseuki, karena aneuk i rumoh ipreh, Pak, ipreh jajan, ipreh breueh, ipreh eungkôt, beuh, nyoe meu'ah. Nyan kalon, Bang. Lakèe meu'ah lôn. Nyang lagèe Pak Ayub nyoe kheueh nyang layak tapiléh. Karena gobnyan geutem peduli keu masyarakat, geuterjun langsung keunoe u lapangan. Ha? Di gobnyan ka geuduek dua goe, reuncana keu lhèe goe. Jadi dapil padum rot tanyoe, Pak? Dapil 2 Kecamatan Kota Alam. Oh, Kota Alam, ya, Pak. Siblah boh gampông. Kampung Lam Pulo, Lam Dingin, Kampung Mulia, Kampung Keramat, Kampung Laksana, Lam Baru Skep, Lam Prit, Peunayong, Kota Alam, Beurawe dan Lam Bineung. Oh, lam-lam mandum berarti, Pak? Lam-lam mandum. Maka jih lôn ék nyang keu lhèe nyoe, mungkin berkat dengan dukungan ngon-ngon dan doa kawan-kawan serta doa-doa aneuk yatim. Maka jih lôn bertekad untuk ék nyang ketiga kali nyoe. Oh. Pengumuman, pengumuman. Lôn bri trép kepada seluruh syedara-syedara lôn. Bèk tuwoe neupiléh Pak Ayub Bukhari S.Pd. untuk calon DPRK Kota Banda Aceh, lumboi sa, Dapil 2, Kecamatan Kuta Alam dari Partai Demokrat. Demokrat siap!